amin nga dagito may surrender ngamin ket i-confine mi pela basit dito office. Takita dagito staff tayo no o adda sugat na no awan. Ket no awan man sugat na, ikabil mi no kadita DJ rescue center tayo when no saan just immediately they will identify a place ta iparukat temet laeng ngem kadwan dagiti umeda i-surrender nga minno ko aket adda subsugat da so madamdama ikabilda ka datay temporary treatment cage mi dita ta kita ento dagiti staff tayo. Ano usually sir, dagiti lugar nga pang iparparok atan tayo, base ka dagiti naglabas nga imong anan nga sir. Siyempre, amo tayo mati no anyat habitat dagiti nga birds. So, but not hindi sigurad ano da dyan, haan nga di dyan naggapan na. But it will be the same to that habitat. Ito siyempre, ada kayo na. Tapos ano nga takabayag ipan nakatreat na sir? Mabit lang data, but for sure it will be for a day. Kasi siyempre napanugmot data, we are not sure no anya ti suffer na itata. Well, ngayon no data masugatan, i-diretso mi nga ikabil di jay rescue center no kata adda veterinaryo tayo di jay nga iso timang treat kada kita sugat na. Okay sir, no adalagiti makapidpidot ti kas nga animal sir adat panawagan tayo. Kakabsat, kalugaran iti Ilocos Norte, no adda maalala tayo nga dagitoy, nga taytayap, kinahal lang nga dagitoy, tumatayap nga dagitoy, ure anyaman nga dagitay wildlife, nga species tayo, might be a bird, or dagitay dadumapay, ket no adda kabalinan naman ket umayo isurrender ditoy ayan tayo, or no makita yumet, nga awan met iti sugat na. Wano very healthy met. Alagat no asideg kay dito opisina agad umay kay dito. Ang no kasapulan nga i-release yon i-document nyo kadlat basit mapangkajay ni kapitan. I-release nyo lang with them. Aya?